Ọse mwẹ kankankan ẹre nọ, ma wẹ khama emwi na. Vbe khama emwi ne I ya rẹn zuọ na, okhuo dan na, ọ gbe owa. Okhuo na, ọ ka ta sẹrriọ wẹ ivbi eva ẹre I ghe ọvbokhan, ẹ ra tie mwẹ. E family ivbi eva lele nua. Mummy, iye Sandra, ivbi eva rhunmwuda na hia. De ivbi eva ne ọ diọn rrọọ o. Ọ diọn ẹre uyinmwẹ ne ọ yin, ẹre uyinmwẹ dan ne ọ yin na, de ivbi eva lele nọ. De ẹre ivbi eva, ọ na vbe to ghe te ọ sunu wu. Ega na, okhuo na, a tie Jennifer na. E Munich ọre ọ ye, Igbiagia ọre ọ do gbe, ọre ọ do. Ọ i zẹ Igbiagia, eva bu ẹre na fian. Eva bu ẹre na fian. Ọ na do gha si lẹghẹlẹghẹ. Ọkpa na tie ẹfe. Ẹ distract mwẹ, Muki, ya call wẹ, ya call wẹ, ẹ distract mwẹ, wẹ ka guan nẹ. Ẹfe a vbe tie, a vbe ma wọn vbe gie. Ẹ ọ yele gha dee, ọ na tie mwẹ. Lele video. All right. Okay. No problem. Hello. Yan, Toyo. Yan, ẹgbẹn gbọnọ. Ele live video. Okay. Very important. Okay. So, mẹ i ghi họn ẹn vbe Munich, ẹ na wa họn ẹn. Asọkpa gha rrọọ, I na dẹ gold. I na dẹ gold. Gunu egbe ifa gunu ẹ. Gunu ẹ. Gold. Gunu ẹ ko na dẹ gold fi na fi police ye nọ. Eddie Murphy, yo be fa gunu ẹ nọ kẹkẹ. Ọ wẹ na dẹ gold. Ko na dẹ gold rrie. Ne ọ zẹ ne u ma miẹn passport till today. Ọ khan vbe iwẹ ọkpa vbe passport. Ko na dẹ gold rrie ni, ọ na Osarọ. Evba ne u na fi police ọre, ne ọ si ẹre ma miẹn passport vbe ẹdẹnẹrẹ na, wa khian ru. Yo be fa gunu ẹ to ghe Eddie Murphy. Wa tie mama na mama, Osarọ ne ọ sunu wu, ne ọ ya ru okhuẹn rẹ. Okhuo ne ọdafẹn ma khu, ọdafẹn ọ khu ẹ, te ọdafẹn ya ba dọlẹ, wa tie ẹre. Wa gu mwẹ gualọ picture ya glass ne ọ mu ya ro na, a i bẹghe ẹse. A i bẹghe ẹse. A tua rrie wa mu ẹre. Iran wa bun nian guguan, iran ye iran le evbare vbe ẹdẹnẹrẹ na, ne agbọn vbe emwi gba iran. If una want una speak broken English, make una tell me. If una want una speak broken English, una know say I be woman, man wey no get woman for house. My pa, that when I dey for village, I learn how to cook well well. I no go dey show una my food. But egusi soup with banga soup now I wan cook so with snacks. As we dey cook am, make una dey press I like your thing. Maybe we go take reach 2 hours for here, because if I dey cook, I dey cook am carefully. So that if I dey chop, I no go hear gen, gen, gen for inside. Wetin be gen, gen? Sound. If I dey chop, I go person house, I see sound for it, I no dey chop again. So I go suffer dey take care, dey maintain am, the food wey I dey. Make we listen to this Oghian Ọba Oghian Ẹvbo. Make we listen. Make una see one thing for here o. Ẹ na gbe ẹre ẹghẹ ni. Mẹ a ya gbogbo na guan wẹ ogbugbe. Ogbugbe na rhie obọ na rhie tama vbe wẹ, owu mẹ dẹlẹ gold ne ọ vbe ohan mwẹ. That obọ gbe iran wa, obọ gbe iran. Ẹ na wẹ, wẹ vbe a try, eni ikhuo vbe a ghọghọ, ẹre nọ. Eni mwẹ sẹ, ma gha gele wẹ party, ma na mu Edo Swagger mu ya, ẹghẹ ni, rhunmwuda na, ne okpia na na, ne ọ rre emwa na na, ne I mu picture ladian na. Rhunmwuda na, Austin, iran wẹ gba wan yọn. Austin, ọ gha wẹ a princess. Ọ si ẹtin vẹ ẹbọ wẹ ma wẹ ovbi ọkhan na. Ọ si ẹtin vẹ ẹbọ wẹ ma wẹ ovbi ọkhan na. Make una wait till get where we dey go. Make we dey listen to small small. Make we dey listen small small. Make una share am. Make una go call mama, na mama come. I wan still talk to am for this video. There plenty wey I wan talk to for here today because I go take for this kitchen. Ọsunu. So, ẹmwẹ tama uwa dee na. So, kẹghẹ ne I gha dee, vbene boy na ya ku, bu ẹku, I ma de gha ta ẹmwẹ ọkpa wẹẹ, e boy na vbe ovbi ọkhan na. Austin na, ọ vbe ovbi ọkhan na. Ọ vbe ovbi ọkhan na. Ẹ na cross. Cause okpia na wa miẹn na, wa miẹn erriọ ye vbe otọ. A de wa miẹn nene Austin, erriọ vbe ye vbe otọ. Ugbẹn ugbo, wa sun, wa sun wẹ Eddie Murphy ne oghian ọba. Mi rre ọza vbe ni, but I na vbe ghẹ na. Wa sun wu, wa ru wa, orere ọza vbe ni. Ọkpẹ ne uwẹ ghi rẹn, a ghi do mu ẹmwata na gie uwẹ Eddie Murphy. Wẹ e Sandra, ọ tie Sandra, Sandoka. Ọ tie ne okhuo na tie ẹfe. Ọ khuọ ọdafẹn ye owa rre. Ọ mu imọto ọdafẹn rẹn. Ọ mu gie okpia vbe na tie Osaro ne uhunmwu dan na ne ọ fian wu. Ne ogun ọba, ogun ọghẹe gha gbe na. Ọkpẹ ne uwẹ ka observe ẹre ne ọkpẹ o. Vbọzẹ wẹ ma i ta ladian Eddie Murphy ne uwa na sun wu. Uwẹ ọda, Jeff, ọ ma tan. Ẹ wẹ Osanobua nọ, Osanobua nọ vbe ji mẹ, ọ vbe reason nọ na ji mwẹ. Ẹkia uwẹ, uhunmwu dan, khian, ekene a gbe, a sẹ baba. Since Austin with a princess. Austin ẹ ti wẹ a wẹ princess nọ wẹ, Austin. Abeg, make una press like your thing. Wa pia like your thing, every so you can page me ne. Make una press like your thing. De record ni a pe na. Wa da ọ. Ya kpe record ọkpa. So, I na rhie aro fua. Ọ ma kpẹ, ma na vbe gberra ẹghẹ ẹvbo na. First time ka wa miẹn ọnii Queen Vera. E Vera. Queen Vera, ọ ye first time ni na. E Vera ke, Queen Vera ne uwẹ na, e Vera ka ku ne uwẹ ka yo. E Vera ne uwẹ ya dule ayọn viọ vbe iku ẹvbo nọ, ne de Sunday na. E Vera so vbe odọ nian. E Vera so vbe odọ wẹ e gift ne iran fian na shebi. E Vera, mẹ ma de tọ wẹ marriage. Ya tie ẹban ni nọ ẹn. De tọ wẹ marriage because a wẹ mẹ te rọ egbe. Mẹ te ya obọ abẹ de tọ wẹ marriage, marriage a na da shebi, a na viọ shebi yo. Abi marriage a vbe wẹ birthday na vbe viọ shebi a khian. Wa gia khian, wa gia khian. Ẹdẹ Queen Vera or Queen Jennifer. Queen Jennifer. Wa danmwẹ nọ na, wa danmwẹ nọ, sister na ta o. Ni kpẹ abi ni ẹkpẹ. Kpẹre, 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 ni gu ẹ guan. Ni gu ẹ guan. Mẹ ọ wẹn yẹ. Maro, maro, maro awin. E maro awin. Yes. Ọna maro, maro. Yes. Yeah. Na yin, abi yẹn nọ. Iye ri ame ba nọ ya ga. Sister, mi a kpe voice wẹ. Do wọn vẹ. Wa pia like your thing. They don touch my page, they don dey touch am. Make una press like your thing. E get where we dey go, make una wait. After we play this one, ya khian obọ vbe na mẹ ya la, na mẹ ya la phone, na mẹ ya la other shift, ẹghẹ iwinna. Ya khian obọ. Na mẹ ya la wọn emwa. In dem again, na a lady na ta, nọ call mẹ si, nọ rre Munich. Evba ni na do tobọ mẹ fian obọ ẹre. Wẹ ne I ghe mu ya fẹ ne u biẹ, Austin gha ho wẹ. Austin gha ho wẹ. Wẹ te tie ẹbọ yọ. Ogun khian gbuẹ Eddie Murphy. Ogun khian, uwa sun wu. Vbene Osaro khian sun wu, uwa sun wu. Eddie Murphy, ma bẹghe emwa ne ọ lele wẹ khian. Oghian ọba wa ya khin. Eki ebiebi ne uwa do, ọ vẹ fẹko la wa egbe nẹ nian. Ma bẹghe Vera, u yi ku ẹre, u na ya rra vbe odẹ, ya vbe kpẹ emwa, mẹ a tie Vera, emwi ne ọ ba ẹre. Ne u da wẹ, uwẹ ne oghian ọba, ọnii ọ sẹ ne a gba egbe na vbe emwa na ya fẹfẹ tẹ. Because iran gha khama ẹre with iran, iran uwu ne iran ya record vbe ekiamu rre. Ọ sẹ ne a lẹ khian, wa vbe Monica Atuare, Olegẹdo, ide a gu ọnii guan ban, ne I ka kpe record na nẹ, wẹ ne ọ tie mudia. Don't discuss me. Don't discuss me. Gu mwẹ ka kpe nẹ, ya kpe nẹ ma gha khian, wẹ wa kọ. Khian, khian. Rhunmwuda na ne ọ sunu wu is aware that Austin, yẹn na igho wẹ ma i mu eniẹn, because Austin na igho a gbe a princess ne udugbẹ rre evba. Austin na igho a gbe princess ne udugbẹ. Then Austin na gha ba bu wẹ. Austin vbe bu ẹ friend ne ọ ma ma na dee, vbe do tama ẹ friend wẹ, wẹ ma oza ne ọvbokhan do vbe West Valley. Ghe bu ọkpa na tie Osaro, ọ ghi wẹ ọvbokhan. Record ni a vbe kpẹ ma wa. Austin, ọ bu Eddie Murphy, ọkpẹ ne uwẹ kevbe record na wa. Vbọzẹ wẹ ma do kpẹ wẹ, wẹ te wẹ gu ọba dọlọ ẹvbo yi. Because wẹ bẹghe wẹ ọmọ dan ne ọ rre Italy, ne ye trust ivbiẹ. Iran mu gie ne ọ ghi san ladian, ẹwẹ na do san ladian na. Ẹwẹ na do san ladian na. Ke wẹ na te a miẹn ẹkpo igho wẹ ye, oghian ọba oghian wẹ ohin. Ke ne ima rhie emwi ma ta na, where we dey go today? Broken English. Broken English. Where we dey go today for inside this video? If you dey speak Benin, because Eddie Murphy na pikin wey no go school, wey no sabi speak English. If you dey speak Edo, me go dey speak the broken English. Una no see these people wey dey for here, I go explain them for una. Why I explain them for una? You no see this one wey dey for up, e dey for Canada, na Osa Ogwe dem dey call am. We go talk the matter for here. You no see this one wey put eyeglass for eye, we dey find the real picture wey no put eyeglass for eye. Wey him wife, when I talk to him wife, he say he don delete all him own picture comot for him page. It's okay. He say he no wan pick anybody call, say because of person wey dey call am na make he say he no get wetin he dey take this man dey do again. Say na four woman. He don give am high blood pressure. He say he don give am high blood pressure. Ọmọ, wa wetin high blood pressure? Even though that time, I mean, that time o. He say he don give am high blood pressure. Say na four woman. Then he say he get him own car. He say the car wey he dey use, the car wey Osaro collect for that Jeff wife hand. He say him own car dear pass that one. He say him own car dear pass that one. Make we dey go. Na no see this one wey dey for down. Oghian ọba, oghian ẹvbo wey put am for chest so. Na the day wey dem drive am for Benin Kingdom. He no carry rubber bag take carry cloth. Na so he take carry cloth. Oghian ọba o, o, oghian ọba o, ọ wu nẹ o, oghian ọba o, ọ gha sunu ugbo o. This one wey dey for here, wey hold two black gudu gudu. This one na be Monica Atuare, uhunmwu esusu. Uhunmwu ne ọ lighi ẹvbo. Uhunmwu ne ọ ma gie ẹvbo dee. But no be that one we come for now. Na one one go dey narrate am. Make we first play this audio, we go take here today. Anybody wey wan come, bear patient. Make e no distract me when I for analyse the video. Wetin I wan talk, when I for talk am well. Go. Go. Ugbe a te, ọ wẹ na kpa, ọ wẹ princess na kpa, wa na ya bust owa, wa na rhie ne police. Vbe wa vbe a gbe friend, ẹdẹ ne friend vbe ta ẹsẹ yọ wẹ, yes. Ọvbokhan mwẹ, u ghẹ yan rẹn, u ghẹ yan rẹn. Una hear am na? People wey dey talk say Fred na lazy man. People wey dey talk say Fred na lazy man, Eddie Murphy don know say Fred, Sandra, una know say as Sandra be so, e be like man. Na so his sister be o. Na so his sister be. Dem go, if Sandra Efe go carry person, e go carry him own friend. Dem come get am beat Fred, wey Fred tell am say e dey flirt around am. I said, Igbo kwari eyo wa, wa ri okhuo. Woman wey una no fit beat, wey una no put am for house o. Okhuo na said, Igbo wa ri eyo wa. Woman wey una no fit beat. Una dey hear am now, wey their papa dey talk say dem come get am beat Fred. Una dey hear am, make we dey go. Wa vbe Princess, wa na gbe Fred, wa na khuẹ ye uwa. When dem come beat am, dem come lock am inside house. E come dey Never. Okay. Ogun mi agbelu wa eva. Jennifer, ogun asọ wa wa ya gbu wẹ. Wa ni tie ẹbọ nẹ, iye Jennifer, ọ ra, erha, ẹre wẹ ne da wẹ, ọtẹn Fred, ọ ni tie mwẹ yọ. Wa la wowo, ẹ i yọ gie nọ ye, ẹ i ra nọ rẹ yọ gie nọ ye. A miẹn ọmọ dan, a miẹn iye dan, a miẹn ọtiẹn dan. E Fred, ọtẹn Fred, ọ te tie wẹ yọ ne uwẹ a tie ẹbọ ne emwa, wẹ ne ọ wẹ dọlọ ẹvbo yi. Emwi ne ọ sunu nian Eddie Murphy, wẹ ma ta, wẹ na do suẹn a tie ẹbọ ne Fred. Ne uwẹ na ka rẹn wẹ Fred, e Jennifer, vbe Efe, iran ka gbe Fred nẹ, vbe Fred accuse ẹre wẹ ọghẹ. Iran na khuẹ ye owa na yọ biẹ egbe. U ka rẹn o, wa gia khian hu, I de ọvbokhan ne ima rrie. A miẹn ọse dan, wa rẹn emwi ya fẹ ghẹ, a miẹn emwi ne a miẹn vbe agbọn na, except ne ima ka sẹ. De tobọ ọmwa na, ọ i ru iye rẹ ẹvbo nian, wẹ iye do aro ọmọ, ọmọ uguọ, a na miẹn wẹ, rẹn si iye ẹre owa, ne I ya ru ekiare, evba ni ma na accuse iye. Ọ mwẹ ovbi iye ọkpa ne ọ mu a dee, ne ọ gha rre owa, Jesu vbe iye nia, ọ ya accuse, a wẹ ẹgbian, iran wa wẹ, a wẹ ẹgbẹda, ẹ wa nọ. But vbene imẹ ya ghẹ ẹre, ẹgbẹe ọre ma kue yọ emwi ne ọ ru na, wa danmwehọ okhuo na ghẹ Sandra Agbogun, wa danmwehọ ẹre. Oh, that is my son. Thank you very much. Eddie Murphy, a record Mercy After Death wẹ da kpe na, wẹ na danmwehọ Sandra Agbogun. Mẹ ne new generation prophet Atiti, emwi ne imẹ nọ wẹ re. Ne uwẹ ya rẹn emata na, ọ more than 3 months. De ọmọ dan ne ọ rre Italy ne ẹ ye pẹti vbiẹ, de ọ ma ghi do ta ẹre ladian vbo. Wẹ ye ta nian. Awosa rrọọ, Jeffrey, e Fred rre hospital vbene a guan na, ọ kpoto ye owa odọ. Wẹ rẹn wa kue Fred ye owa rre, okpia ni ru wẹ. Ne ọ zẹ agbọn ma ọtẹn Sandra na, ne ọ rhie ebe nẹ. A wẹ ọ miẹn avọ, a wẹ Jeffrey ọ yan miẹn avọ ne ọ ke ototọ, ọ wẹ ọkpẹ ne Osaro ke wẹ re, ọ fu ikhuẹ rẹn, wẹ ke suspect. Wẹ na suspect wẹ Osaro wẹ ọtẹn Efe na, wẹ ọkpẹ ne wẹ ke suspect. Dia na do mu emata gie uwẹ, wẹ na khuẹ ye owa, u na wẹ te u nọ ọta, ọta na gbuẹ, wa na sun uwu. Tiẹn. Unu Sunday na wa ma wa gbọn. Na na vbe sunu, ọ sunu na. Ọga. Ọga. Ya, I ma lẹ yẹn yọ, I ma lẹ yẹn yọ, ne I gia kpokọ yọ. Bẹ charger, charger yẹn ne wa miẹn vbe ni. But wa dọ original charger mi. Ena iwinna mwa. Mona, mo je na rre si o. I gia kpokọ yọ. Ẹghẹ ne ma na rre la video na, efo ni wọn jọ yọ, a i gbe. Na wa gu share video na. Wa share video, wa je go viral. Wa share. Emwi a kpe ma wa, wa na wa danmwẹ. Wẹ suẹn kpe yi. Emwi ya fẹ ma kpe fo. Owiẹ na mẹ danmwẹ video na. Wa ya fẹ video, wa ya gbe iran. Okay. Wa ya gbe Freddy. Okay. Wẹ Freddy owo a. Freddy de iyeke. Wẹ Freddy. Iyeke owẹ bi wa. Wọ ya owa, mẹ a nọ Freddy, wọta. Otu ma vbe nuẹn. Na egbe rhie igbe adia. Ashawo. Iye. Na egbe rhie la wa. Okay. Igbe adia. Oghogho. Igbe adia ni wewe. Oghogho. Wẹ da. Wẹ na mu bi yi. Adayọn diko. Wa sun wẹ da gbọn wẹ. Ayọn ọha gbo wẹ. Ekhue sẹtin mu Fred. Fo dẹ wẹ na sẹtin wẹ ekhue sẹtin mu Fred, ọ dẹ egbe rhie igbe adia la wa. Ọ rre uwu ebe ne ọ wan. Emwa ne ọ tie Bible, iran na danmwẹ eke ne a quote ma iran vbe Bible na. Ọ rre uwu ebe ne ọ wan, ọvbokhan ruẹ na ghẹ, u na wish ne u rhie la owa, u sẹtin rhie la owa, u na wish u ma ho ne u rhie la owa, u sẹtin wẹ ne ọ khian. Rhunmwuda love ne ọ gbe Fred, ọ na dẹ gbe rhie la owa, ma bẹghe u ma rẹn egbe, wẹ Eddie Murphy, ya khama u ma rẹn egbe. Emwa eso rrọọ ne ọvbokhan iran gha ghẹ, ọrẹn, ọvbokhan iran na khama ẹmwẹ irẹn dẹ gbe wẹ ọ rhie la owa. Ọ rre uwu ebe ne ọ wan rẹn. E Bible vbe, e pastor vbe ya preach. Ẹn wẹ wẹ na da gbe Fred. Because Fred ma miẹn igho rhie ne uwẹ, wẹ ma kha wẹ na gbe Osa rrọọ nian ne ọ sẹ uwẹ. U ma kha wẹ na gbe o, wa gia khian o. Fred, ayọn khian gbe uwẹ. Ayọn khian gbe uwa. Ayọn khian gbe uwẹ, na ayọn gbe uwẹ khian na. Ayọn khian gbe uwa vbe ọvbokhan. Ayọn khian gbe uwa vbe ọvbokhan. Eddie Murphy wa sun. Uwa vbe ọvbokhan gha gbinna vbe ẹdẹrẹ wa wan yọn live video. So, ovbi ọmwa na, mọ na wẹ. Wa miẹn uhunmwu dan na, Austin na. Austin uhunmwu dan. Uhunmwu dan ne ọ dẹ fulawa. Ọkpẹ ne ọ ke wu ẹ, e Jennifer, even ya so gbe Jennifer, ọ si do wu ẹ, ọ do wu ẹ, e Jennifer wu wa ẹnẹ. Ivie Munich ya they are aware of this thing. Ebi jọ ne okhuo na ya gu mwẹ guan. Ya vbe, eka jọ ya gu mwẹ guan. I ma ho ne I ya kpọghọ ọmwa vbe because emwa ni bun ni record, ọ bun gbe evba, ne a do miẹn wẹ ya kpẹghẹ ọmwa, ọ wẹ ba, ẹghẹ ọmwa te ta, I wẹ ne u mu ọmwa ladian, ọ ma he mu ladian, because I investigate. U na mu ẹmwẹ gu mwẹ, I ghe mu ladian. Wa de ne u da to ghe, wa de ghe ne u da defend egbe uwẹ ne u gu nuẹn, uwẹ ghi defend egbe uwẹ na, ifa gualọ egbe ne u ye ifa gu nuẹn, wo wa vbe agbọn, de ne ọ wẹ nu, wẹ ne ọ wẹ wẹ. Wa o, wa social media mwẹmwẹ. Isu wa sun. Ifa gualọ la wẹ egbe nẹ. Ifa gualọ la wẹ egbe, u da defend egbe uwẹ. U da defend egbe uwẹ, wa o. Ne ọ sun wu ẹdẹ na, wẹ ọ sun wu. Ne ọ biẹ kula emwi. Wẹ ọ biẹ kula emwi. Ne ọ ya tie, ne ọ ya tie umẹwaẹn. Uwẹ a sun wu. Uwẹ a sun wu. Umẹwaẹn ma nọ ta. Wẹ ọ ma. Ọ ma die emwi rhọkpa. Wẹ ọ ma nọ ta. Emwi ne ima rẹn, ne ima rẹn, ọ ma rẹn nẹ, dọta ne ọ khian nọ, okhuo ne ọ rre owa ọdọ ne ọ mwẹ Macy's. Ọ ya ru evbo re, ọ ya ru ekia vbo re. Ọ mu imọto ọdafẹn ọnrẹn, ọ mu ne okpia vbe. De emwi ọ vbe na ye nọ ta yi, ẹ ne uwẹ ta vbe platform, wẹ umẹwaẹn ta vbe platform. Umẹwaẹn ọsẹ mwẹ o, ne ọ ya do page mwẹ mu ọsẹ mwẹ. Wẹ ọ ya to ghe ẹre, ne u na wẹ ọ ma nọ ta. Okay, wẹ ne ọ nọ ta, wẹ ne ọ record emwa. Vbọzẹ wẹ ne ọ ma mu emwa ta na la kẹghẹ ne iran dee, ne a na do miẹn umẹwaẹn ne ọ ma nọ ta. Emwi ne ọ ta vbe platform ẹre na, ne ọ khian vbe ore, ne ima ya rẹn vbe ore. E Jennifer, ọ tie Sandra Agbogun, ne ọ mwẹ Macy's. Ọ ya ghẹ vbe owa ọdọ, ọ na mu imọto ọdafẹn, ọ na mu gie okpia vbe, ọ miẹn ẹwaẹn vbe ta. Vbọ ya, vbọzẹ, de emwi ne ọ ma nọ ta hẹ? Avbe ọzuọ, avbe ọzuọ, ọ khian danmwẹ owẹ. Because e disgrace gha la wẹ egbe nẹ, wẹ a gualọ eke ne uwa na defend egbe, ẹ na rẹn wẹ. Ne wẹ, e Jennifer ya tie o, e Jennifer nu da o. Ovbi akpo, ọni ne ọ ti na ne ọ sunu wo, ọni ne princess o, ọ boyfriend ne ọ ya wẹ princess o, ọni ne Sarah o. Ọ wa họn wẹ uyi ne ọ rre Munich, uyi ne ọ ka rre Munich, ne ọ ghi rre London, ọ wa sẹ David Jara. Mẹ a zẹgẹ do kpẹre, ọ na gualọ picture, uyi ọvbehe viọ picture giẹ, ọ na wa viọ ya ladian. Evba ni mẹ dẹghe wẹ iya, ẹmwẹ na ye investigate iran. A ma ye investigate fo, a ye ru investigation. Investigation na wẹ na ru, ma gberra wẹ. Eddie Murphy gha zuọ, Ifagua gha la wẹ gbe nẹ. A disgrace, if disgrace don enter your body, shame don enter your body, no go dey defend yourself. You don't know say married woman go give the car, the husband car to another man. De ọta ne ọ ye nọ Eddie Murphy. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ọ mu ẹko ne okpia vbe. De ọta ne ọ ye nọ Eddie Murphy, de ẹvbo ne uwẹ gu guan, any trait ne ọ ma ye school wẹ gu guan. De avbe graduate na zua. Ọ ma vbene ima ye. As education vbene ka ta, de erha mwẹ ma mwẹ re. I vbe lele ọdiọn wẹ die uwa ya. Efa la wẹ gbe ne wẹ na da guan na, wa khian hu. Ọ vbe kene ima rhie vbe na. Ovbi ọmwa na ne ọ di imọto na, ne ọ gele wa zua na khian ne okpia ne ọ vbe ru mẹ ta wẹ, okhuo ne ọ wu nẹ ne ọ mu khian, okhuo ne ọ wu nẹ, ologbo, ẹwia, ẹgbẹ, sẹlẹkẹ. Okhuo ne ọ ma rẹn egbe, ẹvbo rriọ kpọn, ne ọ mu khian, ye friend ne ọ ho uwa. Iye ọ ho uwa. I tie ẹbọ ne family uwa, ọ sẹ family uwa si ẹre uwa egbe. Ọ wẹ ne ọ ma wẹ khọ ẹre yi. Egbe ne Sandra ta wan wẹ, ọmọ ne ọ rhie ẹko ọkpa ka ẹre ti si ẹmwẹ na. Ọmọ ne ọ mu irẹn mu yi keke ma, irẹn mu keke, ne ima ke nọ si. Ẹ ka kpọ vbe Sandra na ma wa. Ọ wẹ egbe vbe wọ vbe mẹ wan tie ẹbọ gie family ni. Ẹ family ne ọ si uhunmwu dan na, ẹ tie ẹbọ gie family ni. Because family wẹ ho uwa nẹ. Vbene family wẹ ho uwa, erha uwẹ ọghe ọmwa ho uwa. Mẹ wan, wẹ ghi la Nigeria wẹ ke wu. A dia wẹ ebo na wa vbe ye na, u ya viọ ẹn. Eddie Murphy ọta na, ọ ghe ẹdẹ ne a ya bu wẹ with my lawyer. Ma wẹ gba la court vbe ẹvbo ni, I ma na ru wẹ re. Kene akpan usẹ ne uwẹ mu khian, I ma na ru wẹ ẹtin Eddie Murphy. E case bu ne iran mwamwa, ne iran ya gbalọ wẹ. Since how many days na mi ma know? Iye mi ya mi. Very sweet. And I kakabọ like the way you handle the issue. Kakabọ like it. Because madam, wa ma mu. Ya no gbo vbe ọha na, ya no ro vbe ọe. So, but, ọ ghẹ ke ima danmwẹ, ẹghẹ ne ima nọ ta, I to ghe. Ima nọ ta, de te I gha nọ ta, ya di trap avbe ima ne ọ nọ rhie amwa wa wa, ya di trap iran. Ẹghẹ na, wa mu ẹzọ gu mwẹ nọ ta, ima na nọ ta nẹ. Awa, I ta, ọhọn ne uwa ra, ọhọn ne uwa je, ọhọn ne uwa, ọhọn. Ẹ gha zuọ. Kene we wan play, we wan play, if we play, we go mama na mama matter. We for there go Monica own. I dey clarify something for una, make una dey listen. Mẹ ye yo wa, ọ wẹ Eddie Murphy, eri wẹ, Rutai, ọ ma, gie nana mẹ ya guan yọ, but ya nọ ta, ima na nọ ta ne I guan yọ. So wa sorry vbe ẹghẹ ni, wa lahọ. Ne ọ bọ ta nian wẹ, ọ ma vbe ghe na ko bẹ, irẹn ya ko bẹ zera. Ikhuo ne ọ bu uwa vbe te imẹ nian, iran wa yi mẹ zera, iran eha i wa vbe nọ na. Iran eha. Do wẹ wẹ vbe miẹn iriku. Idia rre egbe ye ya ha bag vbe nian. Wẹ wẹ, Eddie Murphy wa wẹ, Eddie Murphy wa wẹ. Ọ ya sunu, ọ tobọ mwẹ ta na, wẹ te ya zera, wa i ghi mu picture dẹ, iran eva na mu gbunu. Gbeda ọ da yi, a do vbiẹ ọmwa yi, ọ do vbiẹ ọmwa. Hello, Jay. Hello, Jay. Hello, Jay. Hello. Kọ ye no gie. Ma? Hello? Kọye. Ya lu wọn mwẹ, ya lu wọn mwẹ gini e. Yere live video ẹ. Okay, okay. Wẹ sẹ ye. Ọ ya gberra nẹ, ne wa ye na, ọtiọnrẹn ne ọ diọn siẹ, ọ wẹ egbe do siẹ ẹtin na. Ọtiọnrẹn ne ọ diọn, ọ sẹ amẹ ne ọ gba do, ne ọ ma ti gba kharha ẹre ye egbe. Sandra, wẹ vbe ẹguẹ, wẹ vbe ẹguẹ. Ọdọ uwẹ ne ọdọ Sandra. Ọdọ ne ọ rre egbe. Ọdọ ne Osanobua tie agbọn. Ọdọ ne ọ gha mu uwẹ mudia. Ọdọ ne ọ vbe egbe ya wẹ ye. You see. Osanobua je gu wẹ na. Evba wa na get it wrong. Kẹghe ne iran dee, ne Sandra ya rrie agbọn. Ne I sẹ vbe Sandra yi. Wa gha khian. Wẹ a miẹn nọ khian ye, but rhunmwuda na, Jennifer, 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 Jennifer Fred, ogun na gbe uwẹ. Ogun na gbe uwẹ. E family ẹ, e family ẹ, ẹ yọ zẹ uwa ya fẹ, wẹ ya to gbe uwẹ. E family a gbe ogun, ọ khian to gbe uwẹ. Jennifer to a sunu to wẹ na wẹ wa. Jennifer, ogun afọ wa ma ya. Jennifer. Ọ wẹ irẹn wa. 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 Jennifer, Jennifer, Osaro, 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 Osaro. Okay. Osaro. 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 Oh. No, wait, get where we dey go. Wa tọ, wa tọ, mọnọ mọ. Ee, wa tọ. Ọ ma kẹ, ma kẹ atọ. A ma wẹ, ọ ka Sandoka. Iran ma wẹ ọ ka Sandoka. Iran wa sẹ adian a si ohun. Iran wẹ ne gha te iye, ọ ghi tọn mọ. Ẹ iran ya kha. Ọ wa rhie otọ nẹ, ọ wa rhie otọ nẹ, ọ gbẹdẹ ghe ya sa yọ, wẹ ne ọ wa rhie otọ nẹ. Ọ ma rhie otọ nẹ, agbẹdẹ, e picture vbe ọghe te ya wa gbe ne family ni. A ku ẹmwẹ, ẹmwẹ a zẹ na sọrọ, te ọghe a ke ya ma te sọkẹ. A ku ẹdẹ nẹ. Wẹ i tọ ni moto. Ọ wẹ miẹn mwẹ moto. Ma wẹ guan ẹn. Ọ na, uhunmwu dan na ma ma na Fred. Ọ na wẹ ne ọ dọe. Ọ na wẹ ne ọ dọe 9000. Ọ na wẹ irẹn dọe vbe nẹ, ne ashawo ne ọ mu ye owa, ọ na wẹ irẹn dọe nene. But on the 16 ghi rre, ọna na i tie mẹ wẹ, ọ ma rhie igho rre o, rẹn ma miẹn igho o. Na wẹ, ọ miẹn igho wẹ ziengbe. Before mẹ ma ke ya mu eni ne imata ladian. Emẹ te a ta wẹ, okhuo na gha biẹ, a ya wẹ DNA. A i wẹ DNA, ẹ ovbi ẹre, ovbi Osaro nọ. A do tama agbọn wẹ, ye emwi ne ọ sunu vbe agbọn o. Mẹ te wẹ fi mẹ ọkpa na miẹn mwẹ na, I ma rẹn, e na sunu vbe agbọn. But ẹ ya, ẹ tama ya. Iran rọ vbe, iran rọ vbe possible. Iran wa kọ ye na re. My brother. No, Eni awe Fred ghi ye na o. Eni awe Fred ghi ye na o. Eni awe Fred ghi ye. Eni awe Fred na. Ọ wa wa wẹ. Ọ wa ti pa yun na. O. Ye. Ọ wẹ. Ani ọ wa gbọn wa gbọn. But sometimes, emwa na guan gha tie ẹbọ. Ẹbọ ne ọ da affect ọmwa vbe odaro. Ẹma. Iran mu ẹmwata na gie Eddie Murphy. Eddie Murphy ma ta, iran na mu gie mẹ wan. Ọ mẹ wan na do ta. So no reason ne Eddie Murphy khian ya guan yọ. A table turn against Eddie Murphy nẹ, a fi table werriẹ nẹ. A wẹ ne ọ mu imoto gie Freddy. Eddie Murphy, ẹre iran te ya wẹ, Eddie Murphy te gualọ eke ne ọ na miẹn igho ya rhie evbare vbọ. Ọmọ yẹn kua, ọ na rhie nian, ovbi iye ne ọ si vbe irẹn wu, ovbi iye vbe Morocco, iran dọ ni vbe wu Morocco nẹ, rẹn tobọ iran ya mu okhuo, ọ ya mu okhuo ne ọ dẹgbẹ, okhuo nẹ, ne ọ gia owa rrie gha, ọ na wẹ ọ kpaka vbe guẹ nẹ, ẹre ya mu na ni okhuo ne ọ dẹgbẹ, okhuo ne ọ diọ ẹ, ọ wẹ gbọn ni ehia. Isẹ, isẹ. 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 Ọmọ tuẹ tu wa wu ye egbo. Uwẹ ke emwa wẹ ya fẹ ne ọ tie wẹ odọ. Uwẹ ya fẹ a lua. Uwẹ lọ wa la gbagbe. Wa bẹghe ẹbọ ya gbele uwa, ọ sẹ ne agbọn na ma ma wa, wa ọvbokhan na sọkẹn. De emwi ne iran ta, emwa ya ne ọ tie ne emwi iran ta. Ivbi Ẹdo sisi esi, ẹ iran hun. Iran gu iye emwi ne okhuo na ru. Iran gu iyọ. Ẹ te iran gu iyọ wẹ okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Ọ mu imoto ọdafẹn gie ọmwa vbe, ọ ya ghẹ. Vbe ẹbọ khian gbe iran ẹre. Wẹ ne ọ miẹn matter ne ọ ma mu ladian kẹghe ne iran dee, ẹbọ khian gbe Eddie Murphy, ọ khian gbe uwa, ọ gbe ọvbokhan, ọ sẹ uwa ru okuta. Okuta ni mẹ ga ni, ẹ khian ya gbele uwa kua. Wa sun uwu Eddie Murphy ne oghian ọba. Ọvbokhan wa vbe san ladian vbe owa nian, ọ wẹ ne uwa mu ẹbọ gbe iran. Uwa vbe emwi ne ọ vbe ukhu wẹ ta. Wẹ da gu, wẹ a gu Jeff gu na wẹ ọvbokhan gha control ẹre. Ẹ sọkẹn control wẹ na. Ẹ sọkẹn control wẹ na. Ọ wa san ladian vbe owa, wẹ ne uwa mu ẹbọ gbe iran. Ne uwa mu ẹbọ gbe, ne uwa mu gbe irẹn. Wẹ a rre wẹ okpia, okhuo control wẹ. Ẹ sọkẹn, I wẹ ne I do gie ma agbọn nian. Wẹ ọ kha wẹ vbe guan wẹ bu na, wẹ ne wẹ okpia wẹ vbe khin wa ru a. Kirikiri ne ọ gberra, ọ sẹ erha ọghe rọ, erha ọghe rọ ya. Kirikiri gberra. Ọ gha wu yẹ. Mama, uwẹ sẹ da, uwẹ sẹ mọ nọ mọ. Uwẹ sẹ mọ nọ mọ. Abeg, forgive me, I offend you. Forgive me, I offend you. I no dey take am for bed. I no dey. Ọma guẹ nọ, guẹ nọ vbe ẹguae, ya nọ vbe ẹguae, ya tie ruẹ. Yeah. I na do tie ọmwa ẹguae, I vbe tie adanmwẹ o. I na wẹ okhuo ne ọ ma ya vbe ẹguae, na ya ye ulamwẹ. Okhuo ne ọ ya fi owẹ ye oha ya ye ulamwẹ. Ọ zẹ, ọ wẹ family irẹn wa ya ye ulamwẹ, na ọ iran wa ya ye ulamwẹ. Okhuo ya fi owẹ ye oha wa ya ye ulamwẹ. Ugbeso, okpia ni miẹn ghi rrie. Ọ ghi rrie, ọ sunu. Ẹnene video. Ẹhẹn. Yeah, but ya ti miẹn, ne ọ na vbe lu igho, ọ wẹ, baba, igho ne irẹn raise 4000, I ma wẹ ne I ya rhie. Ivbi Ẹdo ne ọghomwẹ, uwa ya tọ emwi na guan ma wa gbe. Do uwa ma understand the point mwẹ, imẹ khama uwa point mwẹ na. Ne oghian ọba ghi ya ẹmwẹ na, ne ọ ghi ya ẹmwẹ na, vbe Osaro miẹn Jennifer moto, ọ te Sandoka ne ọ diọn. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ọ miẹn moto ne ọ ya họn, ọ ma ta ladian. Ọ na khuiẹ ye uwu egbe evba. Then iran na mu matter na gie ọmọ dan ne ye pant vbiẹ. Ma rhọkpa gha rẹn. Ọ fẹko a miẹn iran igho uwu egbe evba ni. Ivbi Ẹdo ne ọghomwẹ, vbene imẹ ye, odẹ ẹmwata ma gbe evba mwẹ. Okpia wẹ irẹn khin o, Eddie Murphy ne oghian ọba na o, okpia wẹ irẹn khin. Imẹ ya bẹghe Itohan Douglas, a wu uyinmwẹ ne ọ yin. Ẹ na zabọ ta ladian, I ta ladian nẹ, audio na da ladian. Audio na da ladian, a na wẹ na nọ Itohan Douglas, emwi ne ọ gu do otọ. A wẹ Precious Meg, 10,000 euro ya mọmọ vbe bank. Precious Meg ne ọ mu ne Osaro na, ne uwa ma rẹn ọnii tama uwa, 10,000 euro ọ ya mọmọ vbe bank. E Monica a tua rre ladian wẹ, rẹn ọ rhie igho gie iye Precious Meg, vbene Precious Meg iran ya rri evbare, but Precious Meg na mọmọ, ọ na ba wu ne Osaro lalọ. Precious Meg na mọmọ igho vbe bank, a wẹ interest de yan igho ni vbe na guan na. 5 500 ọ wẹ na Precious Meg gha pay every month, 7 700 ọ ghi pay every month na. A ma mu gi mẹ o. Wẹ ima vbiẹ, ọ wẹ, ima vbiẹ, ọ. Fred, ne uwẹ ke tie ẹre kẹghẹ ne iran dee ne uwa sunu vbe agbọn, ne uwẹ ke tie ẹre zẹ ye uwẹ re. Wẹ ne ọmwa vbe ya tie ẹre ne a dọ zẹ iran re, but social media president, ọ mu ghan nọ. Ukpa ya tie ẹre, ọ na wẹ ba. Dede ne a do viọ isan ẹn, kevbe nene imoto ke ebe ya ke ya gu irẹn, wa miẹn wa ya kpe ya na. Eya gu irẹn ni do viọ, ni do viọ, but epa rẹn rre 4000 imoto na. Ena but u fi ẹkẹ do a de 2000 a rrie nuẹn. Ọ sẹ na wẹ ne u rhie 2000 giẹ, ne u mu imoto wẹ werriegbe. Wa wa. Okpia ni, ọ kọn. Odẹ wẹ na wẹ ọ kọn. Vbene imẹ na rhie okhuo ye owa. Mẹ ọ di imoto ni. Okhuo ne imẹ biẹ, ọ wẹ kia rhie ne iran mu imoto mwẹ gie okpia vbe. I ma gbe okpia ni ye sẹrre. Ẹ ọ dẹn, I gbe ye sẹrre. Unu, ẹ family okpia ni ye unu iran ye pa, pa, pa. Irẹn family ni kakabọ. E family Jeff. Owerrian, iran uvbi, uvbi iran hin. Iran kakabọ. Imọ ni te guan ima ta na. Imọ ni te guan, iran family ni kakabọ. But uyinmwẹ Eddie Murphy ni, ọ wẹ ovbi Ẹdo yẹ khin, ovbi obo ne ọ gu ma si mwẹ Ẹdo. Wẹ na ima ta na since then, u ma ta ladian Eddie Murphy, wa sun wa ru, wa nọ di mẹ vbe orhiọn vbọ. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ọdafẹn ọkhuẹ, de te ọdafẹn ọkhuẹ nian, I wẹ ne Osarọ rhie la owa. Ẹ te ọdafẹn ya ba dọ nian, I wẹ ne Osarọ rhie la owa. Vbene imẹ ye, okpia ne ọ rre building ma na, ne ọ rre building ma na, ọ na khuọ ọvbokhan ẹvbo irẹn ghi rrie, I wa rhie la owa, wa bẹghe vbe film. I wa rhie la owa giẹgiẹ. Ya wa rhie la owa, rẹn kpue ne imẹ a suẹn la, imẹ a la ọ, u rre, u wu rrie, ọdafẹn khuẹ fua nẹ, ọghe ọmọ ghi khin. Okhuo ne ọdafẹn ma khu fua, ọ wẹ irẹn lele iku khian vbene Itohan Douglas gha lele iku ya khian. This one, wa ni ikpia ni kẹre, ọ na rhie ẹwaẹn ne uwa. Wa ne ọ dọmọ yi ne ọ rhie ọmọ ye school, ọ wẹ okhuo uwa sẹ ọmọ ne uwa wẹ irẹn rhie iku, wẹ ne ọ kun ẹn lele egbe a rhie iku ni. Okhuo rhọkpa ba vbe ta ma mwẹ wẹ de ne Izabọ yo rre, ne Izabọ ye iku rre dọmọ yi khẹ mwẹ, ogun gbe okhuo nian. Di ima ya koko khian vbe kun emọ lele egbe. Di ima ya rhie iku nian vbe kun ọmọ lele egbe a khian. Di ima ya khian. Mẹ dọmọ yi vbe owa. Tota ye owa, ne u ma kun ọmọ lele egbe, tota ye owa. Wẹ a vba miẹn ikhuo eso nian, vbe ore, iran vba ye tight. Iran sa mwẹ ikebe khian, ọmọ vbe ọ wẹ rre iran. Ọmọ vbe ọ wẹ rre iran. Erriọ, ọvbokhan, vbe a tie ẹfe na, yọ gha duẹ. Ọ rhie ozan, ọ rhie gie ẹgbọ ẹre nian. Ọ rhie ozan, ọ rhie gie ẹgbọ ẹre. Ozan na ke la egbe ẹgbọ ẹre rre. Ọ ke la egbe ẹgbọ ẹre rre, ọ gha lọghọ. E Sandra gha mwẹ ọdọ nian, ọ te tẹ vbe gere. Okpia ne ọ yan ya rọnmwẹ. Ọ wẹ erha uwa duẹ vbe ẹgbẹ. Erha uwa duẹ vbe ẹgbẹ. Agbọn na ma fo ne Sandra, vbene imẹ rhie uwẹ ye owa na. Mẹ ma trust uwẹ. I ma trust uwẹ, Sandra. Ọ Mrs, ọ tuẹn biẹ vbe owa ọdọ, ọ na mu moto. Okpia ni, ọ khian fi property ọghẹe lẹre. De ne a na te de emwi ne okhuo nọ, okpia na rọnmwẹ Sandra na, de ne ọ na te ye eni ẹdẹ emwi ne Sandra nọ, ẹ ghi ye eni ẹdẹ nẹ. Ẹ ghi ye eni Sandra dẹ nẹ, ne iran khian ya dẹ nẹ, irẹn make na sẹtin claim property ọghe iran vbe egbe. Ẹgbẹ ne a na mu imoto gie okpia. A ma wẹ Sandra wẹ o, a ma wẹ Sandra wẹ, but ona dan na, ọ rhie ye family ni. Ọ dia khian. Ẹ ya ye wẹ emwi ne ọ wa sẹ. Ẹ, uwẹ ni wa miẹn imoto, ni miẹn imoto, ni ẹ da emwi rhọkpa ni na wẹ ma ọkpa duọ ni, wẹ a de ne u do miẹn ẹre, okpia, okpia wẹ vbe khin. Okpia, eni mẹ vbe ye wẹ vbe khin, ekia ni mẹ zẹ wẹ zẹ. Ovbi akpo, ukhiọn, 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 ukhiọn ọgọ. Ọ ma, Jennifer rre baba, but this Jennifer is 2000. Even Jennifer is 2000. I rhie nẹ, I gha rhie nẹ, then I miẹn imoto, ya wa rhie ọgbẹn I miẹn imoto, then I fi imoto a dee, ọ wẹ dọlọ yi. Oyi ọgbo ẹ, atakparakpa ne ogie oyi. Igho ne uwẹ te a gua, 2000 ne uwẹ te a gua, ọ sẹ ne ọ na ka bọ da wẹ na. Ọ sẹ ne ọ na ka bọ wẹ, uwẹ te a gualọ igho ni ne uwẹ a rhie vbe ọdọ emwa agbọn ma rẹn, emwa khẹ ne ọ rre sin. Wẹ, Jerry, ọ wa rhie igho nuẹn, wa wa rhie igho ye obọ mu imọto a die owa, oyi, atakparakpa ne ogie oyi, oyi bole. Ẹwia, ẹwia, oyi, atakparakpa ne ọ na sun uwu, ẹwia. Igho ne uwẹ a te du rrie wẹ gha gualọ. Video mwẹ nine person ọ wa ghe mwẹ ke ne imẹ a rre emwa sin nine person. Iran vbe screen ne video na nẹ, wa pian like your, how many people dey watch me? Make una help me write am. Make una help me write how many people dey watch me wey dey go small small. I dey cook o. As I dey cook, I suffer dey narrate am. Where I dey wait since, na be here. Where you know say person wife na carry him motor go give man wey dey sleep with am. Say make bring 2,000, if you just dey put am for him hand, you just dey carry motor dey come house, you see am. Una see human being, all this one I say dem dey repair society. Na him wife wey the man dey friend, he don give the woman belle now as dem dey talk. You know Eddie Murphy. You say make the man still bring 2,000 euro. Make if you just dey give am, you carry motor come back. Oyi ọ khian gbe uwẹ, wa sun uwu. Eddie Murphy, wait, wa sun uwu. Vbene u ho owa na, wa ho owa ne bi o. Ma bẹghe vbene u miẹn igho sẹ, because ekhọe wẹ ma wan, u miẹn emwi ya ru. U miẹn emwi ya ru, u ho owa. Emwa ne ọ ma miẹn igho vba wẹ, emwi ne iran ye igho vbe otọ ne Ẹdo ni, obere nọ. Vbene uwẹ dule igho emwa viọ sẹ, igho na ye wa yo miẹn, a vbe zẹ kua ye osẹka. Boy, yes, I miẹn motor because 4,000. Adam yọ, Adam yọ. Anybody in this world, ọ biẹ city, na biẹ city a gu wẹ na igho ne ọ lo yọ, igho ne ọ lo yọ ni, a yi motor nẹ. But ọ ya de nian. Vbene Jennifer wọ ya nẹ, Jennifer ya nẹ, ọ ma ni 1 naira. Jennifer, ọ, ebo ma ni 1 naira ne Jennifer. Free. Ẹ wa nọ, ẹ Jennifer ya yi motor nẹ. Jennifer wẹ, wa mu motor a hia. Yes. Yes, I got it. Okay. Then, yeah. Ọja nẹ, yes, ọja nẹ. Yes. Ọja nẹ, ọ wẹ, ọ na vbe tama ẹsẹ yọ wẹ, ne ọ ya rhie nọmba yọ, that iran vbe rre, rẹn gha rre, ọ mu irẹn lele party a nian. Anytime you really are there, ẹ ọ ya ja nẹ. Okpọnọ ne ọ gba da, baba rẹ je gbọdọ da o, ẹvbo, Ẹdo, Ẹdo gba da. Wa baba ọzuọ na, wa baba ẹwe, ọdafẹn ọnrẹn, okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ẹghẹ ne ọ ya gu uwẹ guan 2 months ago. Wẹ ma so ladian do khama agbọn Ẹdo, wẹ ma miẹn egbe na dẹ o. Wẹ bẹghe ọmwa vbe mu the matter ladian nẹ, ẹfa gbe a la wẹ gbe igho ne uwẹ te gualọ vbe 2,000. Ọ i ku igho ne uwẹ ru wẹ te a re wẹ Eddie Murphy, ọ ma ghi sẹ uwẹ obọ nian, eban wẹ ghi tie ivbi Ẹdo, wa dee o, wa do ghe o, I ma miẹn egbe na dẹ o. Wa disgrace egbe uwa. Emwa ne agbọn rre owa ne ọ ya ru uwa. Emwa ne agbọn rre owa ne ọ ya ru uwa wẹ na i mu agbọn. Ẹdo, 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 a do ghi rhie Ẹdo wu. Wa do ghi rhie Ẹdo wu. Rhie Ẹdo, Ẹdo sẹsẹsẹ. Ẹ o, oya. rrie. Iran ye ọmọ ọdọ. Iran do ma rrie ọmọ ọdọ. Iran ye si ọmọ ọdọ. Wẹ ma bẹghe nene avbe single mother ya zua vbe, iran zua vbe eke ne ọ dia dee nian. Avbe nene single mother ya, ne ọ kpa sẹ ọdafẹn iran, ne ghi rre owa ọdọ ne ọ wẹ iran live video presenter. Eso wẹ iran rọnmwẹ ebo nẹ, iran zuọ eke ne ọ dia dee, ma rhie unu iran re wẹ, uhi ne ọ mu okhuo na, ọ mu iran. Ẹ vbene iran kpa owa ọdọ rre, ẹrriọ na vbe kpa owa ọdọ rre na. Ẹ vbene iran kpa owa ọdọ rre, ne iran da guan ye egbe ma ta na, ẹrriọ na vbe kpa owa ọdọ rre. Ọke ne u da iran ma mu ẹko kpa owa ọdọ. Ne u da iran ma mu ẹko kpa, iran na wẹ iran ma sẹ na. Isọkẹn ne ọ vbe okhuo uwẹ ne ọ vbe guan Eddie Murphy, ẹ ti ye kpa owa ọdọ rre. Ekhue ma mu Isọkẹn ne ọ rhie unu ẹre. Vbe ọ dia khian? E record na nian, ne Eddie Murphy na wẹ iran disgrace ẹre over 3 months. Over 3 months, Eddie Murphy ma mu matter na ladian vbe owa. Eddie Murphy ma mu matter na ladian vbe owa o. Ọ na gualọ 2000 euro. Ne ọ wẹ ne iran ya, iran gha vbe igho na, iran wẹ ọvbokhan iran na suma vbe owa. Okay, mẹ wẹ ghi mu matter na ladian nian. Ẹ ta wẹ na mu imoto gie ne ọ yan ẹn. Gie uwẹ na mu matter na ladian, kẹghẹ ne iran dede ọmwa gbọ wẹ khian Eddie Murphy. Erriọ a vbe duẹ wẹ ne ọ mu imoto gie ne ọ yan ẹn, ọ mu imoto gie ne ọ yan ẹn ni kẹrẹ gha dee. Okpia na gha rre hospital vbe na guan na, gha khuọnmwi vbe na guan na nian. Uhunmwu dan khian Eddie Murphy, a su uwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Uhunmwu esusu ne u khin vbe arria na, ọ khian gbuẹ. I khama ivbi Ẹdo. Ọna iran wẹ iran vote ne ọtiọnrẹn na. Ọna. The devil you know is better than the devil you don't know.